Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні, сірернең хада Сибдей Том. Мин ам кӧзіт пирерге сағынчам «Хакасско-русский словарь» теен сыххан кинденеңер кӧмес чоохтап пирерге. Чоохтап пирерге, хайди мин аны позым тузаланчам позымның компьютерімде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мин ам мында пасчам сыныхтың оңдайынаң, хайди тоғынча микрофон. Микрофон кирегі тоғынарға кирек ам мағат хайди. Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні, сірернең хада Сибдей Том.